Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe emolweni. Namhlanje sawufunda uYeremiya wama-36. Kodwa kufuneka sisoloko apha ezingqondweni zethu, sibeke apha ezingqondweni zethu uLuke 18 verse 8, apho uYesu afuna ukwazi into ukuthi xa ebuya ukholo lwethu luzawube lusekhona na, sizawube sisakholelwa kuye na. Silungise indlela esiphila ngayo, sihambe ngokholo, sithembele uYesu. Zininzi izinto ezenza into yoba sisuke ekholweni. 2019 xesha le-COVID zininzi, waphelelwa ziibhizinesi zakho, wamoshakalelwa impilo yakho, kwenzeka le nale embi. Buyela kuYesu ke. Ukusuka kuya kusebenzelanga, ukusebenzela akwenzelanga into nayo ukubuyisela emva kakhulu. Buyela kukholo lwakho ke Afrika, masibuyeleni kukholo lwethu. South Africa, masibuyeleni kukholo lwethu, masibuyeleni kuYesu, umenzi wento zonke. Kuyo ozolungisa impilo zethu. Ezi spiritual battles ngeke zesizikhone ngaphandle kaYesu. Sonke khumbula uYesu into ukuthi wathunyelwa kanye ukuthi azosilwela, uYesu Kristu. Asibuyeleni kuYesu, asibuyeleni kuthando lwethu lokuqalela uYesu Kristu. Enkosi, inkuthazo le. Hayi ke ivesi yokuqala, uBaruki ufundela abantu incwadi kaYeremiya. Ngomnyaka wesine uJoyakim unyana kaYosiya engukumkani wakwaYuda, lavakala ilizwi kaNdikhoyo kuYeremiya lisithi, verse 2, thatha incwadi esongwayo ubhale onke amazwi endawathethayo kuwe ngokubhekiselele kuIsrayeli noYuda kunye nezinye iintlanga. Uthi yonke laa nto bendikuthuma zonke zaa messages, thatha incwadi uzibhale zonke. Ukususela mhla ndaqala ukuthetha nawe usalawula uYosiya kude kuze kuthi ga ngoku, verse 3, mhlawumbi bangaguquka kule mikhwa yabo mibi abantu bakwaYuda xa besiva ngentlekele endizimisele ukubazisela yona. Uthi ke ngoku ke makahambe uzibhale encwadini, mhlawumbi bazathini. Uyabona usenethemba lam nawe, ubeke thina phambili, uyasithanda. Uthi mhlawumbi bazawuguquka. Yonke imihla ke njengokuthi uproud kangasiproud kangasisithi asizubuyela kuyo, ukulindele ukuthi ubuyele, usilindele, uyasazi ukuthi sitsala nzima. Asibuyeleni yo. Hey, uthi mhlawumbi bazobuyela kwezi zinto ezimbi abazenzayo xa besiva ukuthi ndizawubenzela, ndiza kwenzela nini. Andithi baxelele ukuthi bazawubuyela, bazaya eluthinjweni. Uthi mhlawumbi bazoguquka, bazaziyeka zonke ezaa zono zabo nezaa zikreko nezono. Uthi uYesu uthi uYehova mhlawumbi ndizabaxolela ngoba kukho intlekele ezayo endizimisele ukubazisela yona. Uverse 3 uverse 4, into zakhe ke azifihlwa zibekwa. Verse 4, uYeremiya wabiza uBaruki unyana kaNeriya, wambizela onke amazwi kaNdikhoyo awathethe kuye. Yena uBaruki wawabhala encwadini apho. 5, uYeremiya waxelela uBaruki wathi, ndithintelwe, andisafunwa, ndinikwe section 10, andisafunwa mica. Ndithintelwe, andinakuya endlini kaNdikhoyo. Verse 6, ke mayibe nguwe oyayo endlini kaNdikhoyo ngomhla wenzilo, ufike ufundele abantu amazwi kaNdikhoyo lawo owabhale ubizelwe ndim. Lawo magama endibizele wona uzawafunda, ufundele bonke abantu bakwaYuda abavela kwiidolophu ngeedolophu. Verse 7, mhlawumbi ukubongoza kwaba bantu kungavakala kuNdikhoyo, baguquke nami
ukuba ubasongele enengqumbo nomsindo omkhulu aba bantu ndikhoyo. Nje mhlawumbi bangaguquka undikhoyo ubafungele, khona into embi ezawubehlela ngoba baye basuka kaloku kwezi, baye basuka bayokhonza abanye oothixo. Zonke ezaa zinto bebezenza ezivisa ubuhlungu uYehova, bengamkhathalelanga nobesithi buyelani kum, buyela, bengasenandaba nayo, bebesebengasazikhontroli, bebesebekhontrola ezo zonke ezaa zinto zaseYibhithe. Nathi ke singakhontrola izinto zaseYibhithe. Thina ke sasithanda isintu and ziyasishaya izinto zesintu. South Africa masibuyeleni kuYehova. Isintu esike sisuke kwesintu, safari kangaka kodwa sinyamezele esi sintu, sinyamezele ukuba kude noYehova. Masiguqukeni. Verse 8, uBaruki unyana kaNeriya wenze njengoko wayalelwa nguMshumayeli uYeremiya, wabafundela abantu apho endlini kaNdikhoyo mazwi ayebhalwe kuloo ncwadi. 9, ngenyanga yethoba kunyaka wesihlanu uYoyakim engukumkani wakwaYuda wabhengezwa umhla wenzilo kubo bonke abantu baseYerusalem, kwanabo babevele kwiidolophu zakwaYuda. Injongo yayiyokuba bazisole phambi kwaNdikhoyo. Yayibona ukuthi nalapho shem, nalapho bebenalo uzilo, bexelela ukuthi sizawuzisola sikhale. Nathi ke asihlaleni ngaloo ndlela, simane sizila sikhala on behalf of this country, on behalf of ilizwe eli, aba bantu abanjena abasezingxakini zongakholwa. uBaruki esendlini kaNdikhoyo emi egumbini likaGemariya, uyasixelela uba wayeme ndawoni ecaweni phakathi, wabafundela encwadini abantu amazwi kaYeremiya. Nantsi enye heading ithi iziphathamandla ziyafundelwa incwadi. Verse 11, wasuka uMikhaya ozalwa nguGemariya unyana kaShafani akuba ewavile amazwi kaNdikhoyo asencwadini, waya kwigumbi likanobhala eBhodwe. Uyabona ukuthi babengayanga ntoye ecaweni abokumkani bakhona, wanke eyochaza kwibhodwe apho kwakuhleli khona iziphathamandla, oonobhala, uElishama, bonke ke aba nabaya babhali, kunye noGemariya onyana kaShafani, noZedekiya unyana kaHanani, nezinye iindwalutho. Wahamba phaya obaxelela into yokuthi nantsi umyalezo ovela kuYeremiya. 13, akuba uMikhaya ebaxelele konke akuve kufundelwa abantu uBaruki encwadini. 14, ezo ziphathamandla zathuma uYehudi unyana kaNethaniya ozalwa nguShelemiya unyana kaKhushi ukuba axelele uBaruki athi, yiza apha naloo ncwadi uyifundele abantu. Waya kubo ke uBaruki unyana kaNeriya eyiphethe loo ncwadi. Ezaziphathamandla kaloku zathi makaze phaa, zathi zanaloo ncwadi kuthi, besazikhukumalisa becinga fana bangaphezulu kukaYehova, belwisa uYeremiya bengamfuni. uYehova xa ethethile into uyithethile, nathi masiyifundeni ukuthi xa ethethile uyithethile. Ukusithumela abantwana bakhe ilizwi, masilimameleni.
bathi kuye 15, bathi kuye khawuhlale phantsi usifundele. Yabona naleyo ba-spiteful, bafuna uyofundelwa especially le eBhotwe, bebengayingani phaya etempileni. Wahlala phantsi ke wabafundela 16. Akuba loo madoda ewavile onke loo mazwi, othuka aza abhekisa kuBaruki athi, ngenene la mazwi makaxelwe kukumkani. Babuza ke 17, babuza ke kuBaruki bathi, khawutsho uyithatha phi yonke le nto oyibhalileyo, uyithatha phi? Uthukile. Ngaba uyibhale uyibizelwa nguYeremiya na? Wathi kubo uBaruki, ewe, aphume emlonyeni kaYeremiya onke la mazwi. Ndaza ke mna ndawabhala encwadini nge-inki. Lithi noma uYeremiya niye namgxotha ningasamfuni apha, la mazwi avela kuwo. Ndawabhala mna nge-inki, ndamfundela. Yayibona lo ukuthi uye wabakadlalwa akenziwa njani. Uba into ilizwi ufuna uthi silive, ufuna siliveke. Imessage lena xa eyithumela ngabaprofeti ufuna siyimamele ke. Nakwi-end times apha kuthi, sisifundo apha kuthi 19, ezo ziphathamandla zathi kuBaruki, wena noYeremiya sabani niye kuzifihla, balekani nozifihla, kungabikho bani waziyo apho nikhona. Bayabona ke naleyo kwiziphathamandla sathi hambani nizifihle, kodwa hambani nizifihle, kanti bakwicala labo. Ukumkani ke ngoku uyayitshisa incwadi. Udlala ngomlilo, akenziwa njalo yona. 20, ezo ziphathamandla zayithatha loo ncwadi, zayibeka egumbini lika-Elishama unobhala, zaya kukumkani enkundleni, zamxelela konke. 21, wathi ukumkani uYehudi makaye kuyilanda loo ncwadi. Waya kuyilanda ke egumbini lika-Elishama unobhala, wafika wayifundela ukumkani kunye neziphathamandla ezo ezazimngqongile. Iziphathamandla ziyayazi yonke le. Yiyo loo nto ethe mabahambe kuzifihle ukuthi kuzawusuka uthuthu. 22, kwakusebusika ngenyanga yeThoba, ukumkani esegumbini lasebusika leBhotwe esotha imbawula. 23, wayethi akuba efunde imihlathi emithathu okanye emine uYehudi, yayifundwa nguYehudi, ayikrazula ngemela, eyikrazula ngemela yombhali ukumkani loo mihlathi. Athi nethiba incwadi njena ayifunde loo mhlathi nomhlathi awufundile, ayakrazula ngemela, athi awugqiba ayiphose emlilweni. Wayenengxaki, wayezenza uThixo, wenza loo nto yada yaphela yonke loo ncwadi. Ukumkani namaphakathi akhe ababonakalisanga kothuka, bayamazi. Yiyo loo nto bethi abahamba bayozifihla, babothukanga. Ababonakalisanga kothuka nakuzohlwaya bakuba bewavile la mazwi, zange babonakalise kuzothuka nokothuka okanye nozohlwaya ukumkani namaphakathi akhe. That is why ke ngoku noko kukrazula loo ncwadi ayitshise zangabonise ukothuka. It means wayenjena, wayeproud, wayeziphakamisile, wayenerhatshi. Uzawukhomba kumzonke uzawuthi
straight uzolunga. Verse 25, nakuba wayebongozwa ngo-Elitana, u-Elitana wayembongoza noDelaya noGemariya ukuba angayitshisi lo ncwadi ukumkani, akabaphulaphulanga, ayicaphuka. Athi njena wayicinga fanuba ulwa noYeremiya, wayesenalaa ngqondo yokuthi uYeremiya yi-false prophet. We-end times, how we wish siyayithandazela loo nto yokuthi njena sikwazi ubona, sikwazi uhlukanisa, uThixo makasiphindisele, simbone umntu ongukaThixo nomntu ongekakuThixo. Sikuvama kwakho, uzibonele wena ezindividual, ungazohamba negroup. Sangabaphulaphula oDelaya noGemariya besithi hayi ningayitshisi. 26, wasuka wathi ukumkani uJerameli unyana wakhe noSeriya unyana ka-Azariyeli kunye noShelemiya unyana ka-Abhedeli mababambe oYeremiya. Wathi mabababambe oYeremiya uShumayeli nobhala wakhe. Wathi mabahambe mabayobabamba. Suka ke undikhoyo wabafihla undikhoyo. And nezaziphathamandla zitshilo zathi hambani nina niyozifihla. Usho ukuthi bebeyazi yonke le nto, usho ukuthi bayamazi ikratsho lakhe lo kumkani wakho ukuthi nje akaxelelwe, wazi kakhulu, know it all. uYeremiya ubhala enye incwadi, akadlalelwa kaloku yona. Wathi bayirhazulile leya, mbobhale. 27, akuba ukumkani etshisile incwadi eyabhalwa nguBaruki ebizelwa nguYeremiya, libuye lavakala ilizwi likandikhoyo kuYeremiya lisithi, thatha enye incwadi. Verse 28, thatha enye incwadi ubhale kuyo yonke laa nto yala mazwi ebendixelele ngayo. Yona laa mazwi kulaa ncwadi etshisiweyo nguJoyakim wabhala futhi. 29, uze uthi uJoyakim ukumkani wakwaYuda, utsho undikhoyo ukuthi wena uyitshisile laa ncwadi, usithi kutheni ukuba ubhale usithi ngenene ukumkani waseBhabhili uza kutshabalalisa eli lizwe, atshitshise konke abantu neempahla. 30, ke ngoko utsho undikhoyo malunga noJoyakim ukumkani wakwaYuda ukuthi yena akayikuba namzukulwana, uyakulawula esikhundleni sikaDavide. Isidumbu sakhe siyakulahlwa, sitshiswe lilanga emini, silale iqabaka ebusuku. Enga kaYehova ke le, inkqubo yakhe ukuthi ukrazula into ethethwa nguye. Le nto ngenye ixesha sehlelwa zizinto ngoba sicinga fanuba silwa nabantu, kanti aba bantu bathunywe nguYehova. Siyilumkele loo nto leyo Afrika, siyilumkele loo nto South Africa kwi-end times. Yho, asidumbu sakhe salala iqabaka sitshiswa ngamalanga. Verse 31, ndiza kumohlwaya. Uyahova lotsho wathi ndiza kumohlwaya yena nenzala yakhe namaphakathi akhe ngenxa yobugwenxa ababenzileyo, bona kunye nabemi baseYerusalem nabakwaYuda abandiphulaphulanga. Ngoko ke ndiza kubahlisela intlekele ekukade ndibasongele ngayo. 32, wathatha enye incwadi uYeremiya wayinika unobhala uBaruki unyana kaNeriya. uBaruki wabhala onke loo mazwi wawabizelwe nguYeremiya ayikuloo ncwadi yatshiswa ngukumkani, kongezwa namanye amazwi amaninzi anjengawo.
ilizwi likayehova alitshintshi. Into ayithethileyo ayibuyeli kuye ilambatha. Ilizwi alikhuphileyo kuye alibuyeli kuye lilambatha. Yiyo loo nto leyo ekufuneka siyazile thina bezingqondweni zethu le nto le, ukuthi njena ii-messages zakhe akajiki. Nokuba ngaba sinyathini nasithethe siyithethayo, kodwa lona ilizwi alithethileyo lakhe lizawuhlala limengwa naphakade. Lizawuhlala ilizwi lakhe. Masixabise nelizwi lakhe ke. Lethetha into yokuba masixabise neBhayibhile yakhe. Yonke into eseBhayibhileni ibhalwe nguye. Yiyo le nto kudala bezama ukuyitshisa iBhayibhile ayitshiseki, ngoba lilizwi lakhe. Ungulizwi kaloku Yesu. Masixabiseni yona. Kuzawuba lula ukuyifunda iBhayibhile? Akululanga. Kodwa nantsi ifowuni yenze yalula yonke le nto. Khona apha efowunini yona le siyithanda kakhulu. Faka i-app yeBhayibhile, hlale phezu kwayo, singasuki sijike kwindlela esenza ngayo izinto. Sibe nalo ukholo, sikholelwe kuye. Ukubaleka ntoni? Yinkqubo yakhe.